kerso Pak. Nah itu masalah itu ya. Terus apa satu lagi apa tadi? Ini Cuci tangan sudah. Jaga jarak udah lah. sama ini apa itu ya tinggal masker, cuci tangan, jaga virus itu dari zaman dulu ada dan sampai hari kiamat Pak akan ada. Kalau kita belum mati kita nggak bisa terhindar dari virus. Nah, yang sekarang heboh virus corona kopet itu ya ada lah. Bahkan virus yang lebih besar dari kopet corona ini banyak gitu loh, dan orang nggak kelihatan loh Pak. Nah ya itu yang menjadi permasalahannya, kadang-kadang kita berpikirnya jadi negatif. Apakah ini hanya akal-akalan orang-orang yang punya kuasa dan kedudukan untuk istilahnya mengekang suatu kumpulan atau suatu orang yang sekiranya harus tunduk dan patuh dengan sehingga ada kesan ditakut-takuti. Ya. Itu dari zaman saya kecil Pak. Mbah saya ya, itu kalau saya sudah matahari udah mulai terbenam, itu kata mbah saya namanya Sandikala. Sandikala. Ya, jadi anak-anak nggak boleh ada yang berkeliaran di luar, ditakut-takutin, masuk semua. Kalau ada anak kecil kok sudah surup masih main di luar, nanti akan digondol wewe. Digondol wewe. Nah, dulu saya masih anak-anak, kan rasa ingin tahunya tinggi Pak anak-anak. Wewe itu apa Mbah? Wewe niku napa Mbah? Wewe itu wong wedok gede dhuwur. Rambutnya dawa, rambutnya panjang, kopeknya segede bantal. Jadi dia kalau ada anak kecil Sandikala sudah menjelang maghrib itu ya, bisa mesti matahari terbenam masih ada anak-anak main, nanti ditangkap sama dia, dibawa, ditutupin kopeknya susu itu. Ya, sebetulnya wewe itu ada enggak? Wewe ada enggak? Enggak ada, nyatanya saya sampai jenggotan, sampai punya cucu 6 enggak pernah melihat yang namanya wewe itu. Tetapi karena memang dari kecil tiap hari dijejelin begitu, itu kedengaran kuping saya, walaupun mata saya nggak lihat, kuping saya diperdengarkan terus. Engkau digondol wewe, ini numpuk di otak ini. Akhirnya apa? Angger maghrib kepikiran wewe, gondol wewe, maghrib mulai gondol wewe. Tapi anak yang pemberani, dablek, ya nggak apa-apa tuh, nggak apa-apa. Emang nyatanya nggak ada apa-apa kok. Nih, dulu juga di sini depan pintu gerbang itu ada warung doyong. Pak Prato masih menangi nggak itu ada warung doyong? Itu orang nggak ada yang berani lewat kalau udah mulai maghrib, nggak ada orang berani lewat, apalagi lewat sini yang masih sawah. Karena di situ keramat, di situ angker, di situ apa? Begitu saya kesini, berita-berita itu nol besar. Nyatanya aku sampai sekarang nggak pernah ngeliat angker-angker apa-apa. Apalagi dulu waktu saya masih seneng di kampung golek jangkrik, nyuluh jangkrik. Itu kan ada pundung Pak. Pundung itu biasa disajen-sajenin orang. Terus kalau tiap tahun itu diadain nyadran gitu loh Pak. Kirim donga bareng bersih desa apa sedekah desa itu mesti di keramat itu. Ya. Kalau biasanya angger lewat situ merinding Pak. Mergo kepikiran ning gene iki keramat gitu. Angker. Tapi waktu ngobor jangkrik Pak, beruk-berukan di situ sendirian kan mencar nyari jangkriknya. Enggak ada apa-apa. Hola hopo-hopo. Ternyata hopo-hopo karena kepikiran. Sekarang ini di virus ini ada Pak, kan enggak ketok. Adanya diada-adain. Diperdengarkan terus, disiarkan terus, kepikiran terus sampai ada takutnya.
Jadi kita ambil positif aja, jadi nggak nyalahno pemerintah, nggak nyalahno sopo, ben pemerintah harap apa ya. Intinya begini Pak, kita bijaksana aja. Ya, namanya orang takut, udah terlanjur takut, padahal nggak ada. Wong udah kadung takut setan, mesti tenan Pak. Di rumahnya sendiri itu kalau ada rasa takut, nguyuh itu jaluk diterno. Ini kamar mandi, ini tempat tidur. Nguyuh lah. Di rumah sendiri membangunin kok tengah malam itu apa sih harap ngoyo mau kencing minta dianterin ditungguin emang orang takut masih coro kacoa kalau orang takut Pak ular yang galak macan yang buas kalau emang dia nggak takut ya nggak takut jadi menurut saya sekarang kondisi ini nggak usah dibikin ruwet nggak usah dibikin ribet udah mulai sekarang ya karena takut adanya dirasa rasa itu timbulnya dari pikiran dan hati di sini kepikiran hatinya ingat terus betul enggak adanya dirasa Pak itu mulai sekarang udah jangan berpikir lagi kopek jangan berpikir lagi corona jangan ingat-ingat itu nyatanya nggak ada kok ya kalaupun dianggap ada ya dari zaman dulu ada sampai kiamat akan ada tetapi kan tidak nyatanya tidak membahayakan kalau ada kalau kumpul-kumpul itu mengakibatkan penularan mungkin aku mati kayak pengen aneh betul lah aku kumpul-kumpul terus ya sampai sekarang gitu ini faktanya gitu jadi sekarang ginilah kita ambil kebijakan udahlah yang memang lagi sakit yang memang lagi takut dia gak usah keluar, gak usah kemana-mana, dia di rumah aja. Tapi yang gak takut dan dia yakin, jangan ditakut-takutin terus. Ya kan? Kalau memang mau membuat peraturan-peraturan, tolong kasih solusi. Ya kan? Kalau orang mau hajatan gak boleh, jadi solusinya gimana nih? Ya kan? Sampean misalnya, kalau tanggapan gak boleh, nah, pekerja-pekerja seni ini solusinya apa ini kalau memang karena kan nggak bisa kerja sementara butuh makan anak butuh makan kalau solusinya nggak ada itu sebetulnya jadi udahlah virus itu memang ada tetapi tidak membahayakan lah ya karena apa bahaya dan tidak bahaya hidup ini ada yang ngatur Pak ada Allah Pak ulama kita mengajarkan keyakinan itu Bismillahirrahmanirrahim la yaduru ma'asmihi sayun fil ardi wala fis sama wa wasamul alim suruh diwiritin bahkan itu terangkum dalam Rotibul Hadad ada lagi gini kul la yusibana ila ma katabul ulana wa maulana pada tawakalil mu'minun ya katakan la yusibana tidak akan mengenai kita ila kecuali ma katabul ulana apa yang sudah ditetapkan oleh Allah untuk kita. Jadi walaupun virus kayak apa, kalau Allah nggak tetapkan kita mati karena virus, nggak kena Pak, kena ya nggak apa-apa. Makanya pada tawakalil mu'min, maka adalah kamu bertawakal lah sama Allah, serahkan sama Allah. Nah kalau tinggal dari virus yang lebih besar dari corona saya rasa ada, cuman nggak pernah digembor-gemborin aja, baru sekarang. Dulu juga ada isu flu burung, jadi flu babi. Jadi kita berpikirnya atau mungkin cara memandangnya apakah negara ini kebanyakan hutang jadi didikte sama WHO sama PBB didikte kamu harus begini sehingga nurut aja. Gini itu kalau ya saya ditakutkan enggak saya juga nggak takut itu dan nggak berpikir itu bukan kapasitas saya bicara WHO iya. Kejauhan awake dhewe sing penting dino iso mangan, anak iso sekolah lancar, terus meneng, Mbak. Ini yang jadi agak goncang kan anak nggak bisa berangkat sekolah. Golek pangan angel itu tok, kenapa mikir WHO bareng. Terus kalau seandainya iya mau apa sampean? Kalau seandainya iya mau apa gitu? Bukan kapasitas kita itu. Ya kalau itu kan dunia ya, WHO itu buat apa Pak itu? World Health Organization, apa sampai World Health Organization. Nah, dunia kan? Dunia. Urusan dunia urusan antar negara. Asal pemimpin negaranya beres, terus ulamanya bisa nasihatin pemimpinnya. Gak ada urusan sama WHO itu.
Bukan kita yang saya bukan kapasitas saya bicara WHO, bicara ya orang kayak kita kan buru-buru mikirin WHO, WHE. Enggak lah. Ya kita paling tiap hari yang penting anak kita ngaji A, I, U, babi, buah udah aja WHO itu bukan urusan kita. Ya kita ndonga kalau kita sadar sadar jiwa, dengan sadaran jiwa. Aku sadar dong, aku itu kelompoknya kudu kelompok umaro. Aku pemerintah ya bukan. Ya, ulama, aku bukan kelompok ulama. Mung wiro kiyu-kiyu. Ya, agenia, aku gak termasuk wong sugih. Ya kan, kantor yo kan duwe kantor, dagang ora duwe toko. Arep dadi guru ya ora duwe sekolahan. Ora ono sing ngangkat dadi guru sekolahan. Gitu loh. Dia bilang agenia enggak, berarti aku kelompok fuqara. Wong fakir sing sabar ndonga. Dongakne muga-muga ulamae dijaga oleh Allah. Ya kan? Menjadi ulama yang benar-benar dia tegak dalam mengamalkan ilmunya. Berani mengatakan yang hak itu hak, yang batil yang batil, walaupun berhadapan dengan para pemimpin yang dolim. Contohnya seperti Nabi Musa. Berani dia berhadapan dengan Firaun yang dolim. Nah mudah-mudahan ulama kita dapat bimbingan taufik hidayah dari Allah, bisa menjadi ulama yang tegas. Ini yang benar, yang salah, dan membimbing umat, jadi panutan umat. Umaroknya yang dia dulu jadi presiden, jadi gubernur, jadi anggota DPR, MPR, itu karena dicoblos sama kita-kita rakyat bawah ini. Jangan mentang-mentang, kali mereka adalah aparatur pemerintah, aparatur negara, bukan aparatur kekuasaan. Negara ini kedaulatan rakyat, makanya dibiayai dari rakyat. KPBN oleh rakyat. Mudah-mudahan dia jadi orang yang amanah. Nah, ini orang fuqara ndonga ngono. Ulamanya bisa. Ini pemimpinnya pada adil kan. Mudah-mudahan yang kaya-kaya itu sadar mau zakat, infak, sedekah. Jadi imbang. Yang fuqara yang membuat orang jadi kaya ini dia juga tidak merasa ada kesenjangan sosial. Kenapa? Orang kayanya sudah punya kesadaran untuk membantu yang fakir. Yang fakir ndonga wae kita. Ya mudah-mudahan kan gitu. Dengan kita ngobrol ini ya kita dapat tambahan pencerahan, itu Allah yang memberikan pencerahan kepada kita. Udah kembalikan semua urusan ini kepada Allah. Dan yakinkan ada virus apapun, kalau Allah tidak menghendaki, kita nggak akan apa-apa. Beribadahlah sebagaimana mestinya, sesuai dengan aturan yang ada di Al-Quran dan hadis Rasulullah sebagaimana yang diatur di dalam ilmu-ilmu agama Islam. Demikian ya. Pokoknya salam ya. Ada barangkali ada hikmah dari tiap-tiap itu, misalnya suruh tadinya salaman, nggak boleh salaman terus pakai masker. Hikmah dari itu ada nggak kira-kira? Misalnya, kemungkinan suruh pakai masker itu hikmahnya karena sekarang ini ulama-ulama juga, kita milih nyari ulama juga bingung. Ulamanya sendiri katanya pewaris Nabi, tapi tidak mencerminkan sifat Nabi, omongannya gitu. Hikmah ke situ kira-kira dari ya kita itu otak adik lah ya. Itu pikiran-pikiran orang. Itu bisa hikmah, bisa baik, bisa tidak baik. Kalau bagi orang yang tidak baik, nggak suka sama kiai yang memang itu, dia akan bercara begitu gitu ya. Ya kan, yang baik mah tetap aja baik gitu. Hikmah itu bukan hikmah kalau itu. Itu otak atiknya orang. Saya nggak senang sama Pak Prapto, saya bisa aja gitu. Itu hikmahnya biar Pak Prapto ngomongnya nggak ngecaprak, Pak Warto biar ngomongnya nggak ngecaprak. Aku orang Jawa Timur kalau kayak orang Solo gak iso. Ngono kata Pak Nurul. Bukan hikmah lah itu, akal-akalan itu. Dia didramatisir untuk menyudutkan orang. Bukan hikmah apa itu. Salaman hikmah apa? Orang nggak boleh salaman itu. Ajaran agama kita menganjurkan. Bahkan Rasulullah menyatakan apabila ada dua orang kemudian berjumpa bersalaman, maka Allah akan memberikan maghfirah dan rahmat kepada keduanya sampai dia berpisah. Jadi orang salaman ini mengundang maghfirah, ampunan dan rahmat Allah. Lalu kok nggak boleh salaman, pengen dikutuk sama Allah itu. Nggak mau maghfirah, nggak mau rahmat, mau apa? Sekarang kayak petinju, Mbak.
Kalau ketemu mesti salamannya begini, Mbak. Sedangkan Rasulullah Kalau mencontohkan enggak loh. ini, Mbak. Rasulullah itu mencontohkan. Rasulullah itu kalau salaman, dia tidak melepaskan tangannya sebelum orang yang diajak salam itu melepaskan. Jadi orang melepasnya belum lepas. Saking apanya? Ini ada maghfirah dan rahmah. Itu hikmahnya salaman, gitu loh. Nah hikmahnya ini ya nggak begitu saya rasa. Itu otak-atik itu. Ya zaman sekarang kan semua bisa dipelintar-pelintir untuk kepentingan. Sekarang kepentingannya apa? Ya. Ngakali. Iya, Ya artinya menjaga lisan dalam Iya. berucap, jangan sampai kan dicari dasarnya juga nggak ada itu. kita ngomong sembarangan. Hasil pemikiran aja. Waton Nah, ngomong, ojo waton ngomong. Kalau hikmah kan harus ada landasan. Ya orang boleh-boleh aja begitu, ya kan. Kalau orang yang nggak punya kepentingan ya nggak akan berpikir apa kepentingannya kita begitu, gitu ya. Atau kalau memang ada ulama yang mulutnya ini kalau memang untuk kebenaran, untuk kebenaran. Ada orang yang bahasanya kasar kayak Umar bin Khattab, keras besar ya. Tapi untuk kebaikan tetap aja baik. Dan intinya ginilah kita hidup ini, teruslah berusaha untuk bersikap baik kepada siapa saja kita jumpai, ya kan? Walaupun kita belum bisa jadi orang baik, tetaplah berusaha untuk bersikap baik dan mengajak orang untuk berbuat baik. Walaupun kita belum mampu berbuat baik itu, tapi insya Allah dengan kita terus mengajak, kita berusaha sambil pelan-pelan memperbaiki diri. Dan yang perlu digarisbawahi, kita memang tidak ditakdirkan oleh Allah untuk disenangi oleh semua orang. Allah nggak takdirkan kita supaya kita disenangi semua orang, tidak. Pasti ada yang benci. Ya biar aja yang benci, biarlah benci sesuai dengan apanya persepsinya mereka masing-masing. Ya kan? Orang yang benci itu nggak akan melihat kebaikan. Benar nggak? Tapi orang yang cinta nggak akan pernah melihat keburukan. Orang yang jengkel sama kita itu yang hasut, yang ngiri sama kita, dan dia nggak bisa. Karena apa? Dan mereka takut karena ini orang akan menghalangi. Ini orang kalau sampai kumpul saya nih, wah reputasi saya turun begitu ada dia, brek. Loh gitu loh. Ketika kita dihasuti orang, dibenci orang, kita nih lagi dijadikan Allah orang hebat. Karena orang itu takut turun ke tokohannya kalau kita datang. Paham nggak? Jadi kalau bisa dikucilkan, jangan sampai kumpul. Kalau perlu menghindar, wedi. Jadi jangan takut dibenci orang, jangan takut dikucilkan orang, jangan takut dihasuti orang. Yang penting kita jangan pernah hasut sama orang, jangan pernah punya pikiran jelek sama orang, jangan pernah ini sama orang. Kira-kira gitu Pak Prapto ya. Cekap ya? Cukup. Itu mendingan dimakan dulu nanti. Ada hidangan. Wah, Masalah mau lanjut Dari Terima Tuan kasih Bapak. Mbah, ini sedikit ilmu buat kita dalam menghadapi situasi yang tidak menentu seperti ini. Mudah-mudahan semuanya ini bisa berlalu dan kita kembali normal, benar-benar terbebas dengan apa yang namanya virus atau Amin. hal-hal yang buruk. Dengan mendekatkan diri kita semakin yakin kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala bahwasanya hidup ini memang perlu yang namanya tuntunan, bimbingan para alim ulama, para kiai untuk berserah diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Matur sembah nuwun Mbah, niki wejangane kangge Bukan wejangan ya, sharing ya. sharing sharing ilmune kangge kita sedaya. Iya. Lantas salajengipun napa niki? Wah, Hidangan niki ini. sediani niki wonten ingkung nggih, Mbah. Bukan masalah. Oke, terima kasih. Demikian tadi ulasan atau kita sharing dengan Mbah Yai Warto dalam channel Grand Morsen, yang mana kita ngorok bersama Wiro kiu kiu. Wiro Kiu Kiu.
Terima kasih, sampai ketemu kembali. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.